lain nan tak bukan menyelamatkan, menegakkan agamo Islam. Abih ge pitih Nabi lah. Abih harato bando lah, Bar. Tingga anak di rumah, istri di rumah, tie lah. Namun Nabi tetap berjuang menegakkan agama Islam, menegak atau kini menyelamatkan umat. Bahkan terakhir Nabi ka manyelang atau batamu dengan Allah, ndak ado harato nan takana. Ndak ado anak nan takana, ndak ado rumah nan takana, malainkan Nabi ka wafat nan takana dek Nabi adolah umat. Ya Abu Bakar, ummati, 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 ya Abu Bakar. Baa nasib umat aku nan di Musianok nanti? Ko nan takana dek Nabi. Ndak ado, ni ko sawah den baa Abu Bakar, tingga sia urang ka maambiak. Tu kami di sinan 40 batang, 50 batang, den pagang sia urang ka manggunan. Ndak ado takana dek Nabi. Anak den banyak, rumah den rancak, den ambiak urang beko. Ndak ado takana dek Nabi? Ndak. Ndak. Rumah tingga. Anak tingga lah. Harato abih lah. Nan takana dek Nabi adolah umat. Manyalamatkan umat. Ka wafaik. Nasib umat nan takana dek. Baa parjuangan Nabi tu, Angku? Sangaik basa, sangaik gadang, sangaik banyak kabake awak. Sampai kini masih taraso dek awak parjuangan Nabi tu. Nan partamo sakali untuak baibadah, baramal ibadah, ko parjuangan Nabi. Samaso jahiliah dulu tu, urang Islam alun mardeka, Muslim alun bara, untuak baibadah urang Muslim Islam tu susah, payah, sulik. Contoh, takana di urang Islam untuak solat atau sumbayang samaso jahiliah, susah, payah, mandok dulu, sambunyi dulu. Di lua awak bauduak, masuak ka dalam rumah, ditutuik pintu rapek-rapek, masuak ka dalam kamar, dikunci pintu, pintu kamar ko kuaik, baru awak sumbayang. Baa kok payah bana tu, Angku, samaso dulu. Seandainyo kok nampak dek urang jahil, urang jahiliah nampak dek urang Islam kok sumbayang, alamaik ka bapisah badan jo kapa. Ko sulik dulu. Kini liek dari urang, urang manjabe urang kan sumbayang. Takana sumbayang di rumah, rancak. Pai ka surau kiliak sumbayang tu, Angku, elok. Ka musajik balai dasa awak sumbayang tu, Angku, santiang. Kami karajo sawah tu, Angku, baladang, batani. Kadang tibo wakatu 12.30, wakatu zuhur. Ka pulang awak jauah, ka surau awak jauah, ka musajik jauah. Di ladang je diambiak kalapa pisang salai ka ganti sajadah, awak bauduak, awak langsuang sumbayang. Ado urang managah awak? Indak. Ado awak kini dilangkang urang? Indak. Dek karano lah mardeka, karano dek lah sanang, karano dek lah murah, sumbayang bana nan paliang payah. Kok dulu, duak, payah urang sumbayang, sulik. Kini wak karano dek lah murah, dek lah sanang, tapal, ndak ado larangan, kadang sumbayang bana nan paliang maleh. Nan patuik kito katahui, sakalian amal ibadah awak nan kito karajoan, nan kito pabuek, nan kito lakuan, sakalian amal, puncaknyo, pusatnyo, pundasinyo adolah solat lima waktu sahari. Ko dulu. Nanti di akhirat nanti, ndak ado nan ka ditanyo lo bara sadakah samaso dunia dulu, ndak. Lai paso dulu, ndak. Lai naiak haji, ndak. Lai bazakaik, ndak. Nan ka ditanyo dulu ibadah awak, solat lima waktu sahari. Ko nan ka ditanyo dulu. Ko parjuangan Nabi ko. Lah sanang awak sumbayang. Lah sanang awak solat. Tiada larangan, tiada paksaan. Tasarahnyo di awak. Nan partamo. Nan kaduo, parjuangan Rasulullah untuak induak-induak. Kok dapek nyo induak-induak ambo nan basamo ko banyak-banyak batarimo kasih kabake Nabi nyo. Banyak-banyak barsalawat kapado Nabi nyo. Baa tu, Tuanku? Karano parjuangan Rasulullah untuak induak-induak ko banyak. Baa banyaknyo? Samaso jahiliah dahulu, nasib urang induak-induak randah, hino. Kok dapek samaso jahiliah dulu, malahian awak, tapi malang batulak mujua bagaiak, lahia awak padusi malu. Hino sangaik samaso jahiliah dulu baranak padusi. Basalangkah randah darajat induak-induak samaso jahiliah dulu. Malu sangaik awak baranak parampuan. Dek talampau malu, lahia anak awak dicaliak padusi. Malahan di ati awak amuah mangubuek anak iduik-iduik. Ko jahiliah dulu. Barapo kacang goreng ciek di paruik induak-induak samaso jahiliah. Baa tu Tuanku, pai wak ka tangah balai nan rami, nampak urang manjua kacang ciek. Awak nan ndak kacang, pitih ndak ado untuak mambali, tapaso bamintak, mintak permisi dulu, mintak izin dulu. Pak, mintak kacang agak saganggam agak ciek, ambo nan ndak banda. Ambo nio bana, tapi pitih ndak ado bali, bialah, baru bisa maambiak. Tapi ka kaum induak-induak, urang padusi samaso jahiliah, dima tampak, dima basobok, buliah untuak awak ambiaklah. Samaso jahiliah. Ino, kok gadang bana ka budak bunuah. Kok ndak rebutan urang, kok rancak anak awak ka jadi rebutan urang. Ka imbauan urang, ka pilihan urang, kok buruak ka jadi budak, ko samaso jahiliah. Diangkek dari Nabi, dari nan randah ka nan tinggi, dari nan hino ka nan mulie. Kini ndak rancak diangkek dari Nabi tinggi-tinggi kaum induak-induak. Disabuik dek Nabi kini ko, sorga itu terletak di bawah kaki, terletak di bawah telapak kaki ibu. Ado kini ko nan manyabuik, sorga itu terletak di bawah kaki abak. Ado ndak? Apo mukasuik itu, Tuanku? Ndak ka dapek awak masuak sorga, ndak ka dapek awak kini mambangunkan sorga tanpa redo atau izin atau restu daripado ibu. Walau satinggi tagak kini ko amal awak. Ingkin mangaji, kamai ka mangaji, ingkin bawirik, kamai bawirik, ingkin wak sumbayang, kamai sumbayang, sinan 40, siko 40. Tapi durako kapado induak, jan ka masuak sarugo lai, bau sarugo ndak ka dapek induak. Karano sorga itu talataknyo di bawah kaki ibu. Ko Nabi. Dari nan randah ditinggikan, eh. Dari nan hino dimuliakan, eh. Sorga. Apolagi awak banagara Indonesia. Caliaklah. Ibu talataknyo adolah, kota talataknyo adolah di ibu kota. Ado ayah kota? Jadi ka Jakarta. Ibu kota talatak di DKI Jakarta. Nan ado urang manyabuik ayah kota. Nan ado urang manyabuik ibu mamuliakan induak-induak. Caliak dek awak di Ranah Minang, talatak induak samang. Ndak ado urang manyabuik ayah siamang? Ado. Ayah samang, ndak siamang dah. Ayah samang. Nan ado urang mambuek di Ranah Minang adolah induak samang. Encak. Tu dibuek juo dek Ranah Minang, induak bareh, ndak ado ayah bareh. Baca. Sorga talatak di bawah talapak kaki ibu. Ibu, ibu ko? Induak, induak samang, induak, induak bareh rancak. Rancak-rancak di induak sado. Nan buruak malakek pulo ciek. Sungguah nan rancak dek sado, kadang-kadang nan buruak lakek tu ciek. Dia tantu buruak tu. Induak, ado urang manyabuik ayah bala. Ayah bala, kumo dia dah, weh. Nan adonyo induak Banyak perselisihan, banyak permusuhan, banyak patangkaan, banyak perkelahian, dek muncuang induak. Induak-induak ko muncuang angek. Bangek tu angku. Contoh kini ko lazim di kampuang awak, contoh kana sudah tuah, kana manang. Caliaklah. Muncuang induak-induak ka tando angek. Susunguik namo tumbuah ke. Ado urang induak basusunguik tabah? Urang laki? Tando dingin tu. Induak ko muncuang angek, namo tumbuah susunguik ke. Sampai ka bawah, jangguik lah tu panjang. Tu gigi bawah, angek pulo sampai ka bawah, muncuang bawah angek yo. Tu sampai, kok ka batangka, kok basalisiah dek muncuang induak banyak-banyak. Caliaklah kok basamo, duduak basamo, lah baduo jo batigo. Kok maadok-adokan, adoh itu akan sabuik. Ndak ado minantu urang, kok minantu di kota ni. Kok model induak. Kok pai baralek. Niang ni pai baralek, niang patang niang. Di, kau ni pai, kau ni, kau ni pai rupiah, lai, ancak lek ni, nah, paso cak ni. Karena siak lamak, samba randang, gulai jagiang, gulai koco, gulai cubadak, gulai lauak, cukuik sampai lamak, galeh rami, urang santun. Ari ka dalam, ari palaminan ancak sangaik. Induak Nyo induak, tapi sayang yo, den cari anak pulai itam. Karena anak pulai urang hebat. Kalau urang bisa pulai tamek, tapi anak pulai kaliang. Tagak mungkin nan kalam tampuah ni. Oh, karajo induak, sajak ko pai baralek sajo lah. Mulai dari lua sampai ka dalam. Sibuk sajo. Hah? Pelaminan agak ya. Urang laki indak, salam ka salam, duduak makan langsuang pulang. Karajo induak. Urang pai bulan puaso. Tadi si di kampuang ko, awak bulan puaso, minantu urang sumando mantan. Mantan namo e? Mantan lapek, iyo tu ndak? Ayo, minantu sian tu, iyo, mantan lapek, paso kami tu tadi. Ko masia ni, ko paso tu, ah. Yo, namo jui namo tu, ado pe minantunyo, basangka banyak, wak tibo, lapek banyak, sege-sege, gadang-gadang lapek. Tapi sayang yo, den dek gilo duo tadi, kareh den lakuik ka dinding. Lapek urang, ini kota ni. Karajo induak in. Tanang lah, duo anak laki beko bagian ado pulo. Ko induak. Eh, indak, beko bagian laki-laki tu lah. Ko perjuangan Rasulullah untuak induak-induak. Dari nan randah ditinggian, dari nan hino dimuliaan.